Бурган беским деген. Сен негизи дадай сезимиң бар чыгар база. Өзүм жазуум го, өзүм чыгарым. Бо чаксы экен, чаксы чыгар. Ол йырал кайыын өөренген силер? Мыкты бала таар. Ону мен 85 онда бижидим. 85 чылда мен бичиин йөрээл. Мен бодумнуң бичиин мактаал ол. Чаа, ам бо бистиң бурунгу бег-дүжүметтер, беглиг шагда, Харгис-Биядылдың шаанда чораан, дең мамдыгы Чингис-хаанның Барыын-Холунуң маадыры Муглайдан бээр чораан бег деп, ынчангы бег-дүжүметтиң түүкүзүнден мен база бичии чугаалап каайн, ону тыртып алыр болза. Белен бе? Ийе, белен, эки-дир. Солун. Чаа, бо бурун бо бистиң тывалар болурда, Моолга Чингис-хаанның үезинден бээр турган-на. Ол Чингис-хаанның үезинде Боорчу Муглай дээр тыва кижи турар. Ооң удумундан калган тывалар бо. Ол Муглайдан соңгаар кандыг бег чораан дээрде, ол чеже үениң беглериниң аразында, Муглайның-биле чаагай чапкан ийиниң аразында чеже бег турганы ол билдирбес. Чаагай чапкандан бээр тос бегниң үезин өткүргеш, оон бо Хувискул турган, мындыг түүкүлүг. Ол тос бегтерниң эң башкы беги Чаагай чапкан деп кижи турар. Чаагай чапкан деп кижиниң ады моолдан болурда Чавкылын. Чавкылынның хоочуну болурда Дайын деп хоочуннуг турган. Улуун бээр Чаагай чапканның чаңгыс оглу Казактаа деп кижи турган. Ону чүге казак деп ат кагган дээрде, бистиң черге 12 херейниң казактың бээ кээп чер сурап келирде, Чаагай чапкан чер бээр болган. Мунуун оол чок турган Чаагай чапкан дем беге, казактың бээнге чер бергенден болгаш бир оолдуг болган. Оон ол ону беликшээп, өөргештен ону Казак деп ат кагган. Ол бегниң ады Казак. Ол кижиниң солу, күндези боорда Даа солдуу, Казак-Даа деп кижи. Ол Казак-Дааның чаңгыс оглу база бег болган. Ол кым деп бег болган, Сериң деп бег болган, ооң солу боорда Күн солдуг, Сериң-Күн деп кижи болган. Сериң-Күннүң чаңгыс оглу Далаа деп кижи болган, Далаа-Күн деп. Далааның бир оглу боорда Ядымчап, Ядымчаптың оглу боорда Идинчап, Идинчап деп бегниң чаңгыс оглу боорда Ядымчап, Ядымчап дээрзи ам бо Тываның улуг алдарлыг беги, ам Сарыг-Даа дээр улуг аттыг бег турар. Ам бо Сарыг-Хөлдүң ында шерли турар. Деңме Чаагай чапканның шерли, де Далаа-Күннүң шерли, ол Казак-Дааның шерлери бо Хомду бажында, Ак-Хаяның баарында ында турар. Ядымчап бегинден соңгаар Бәдээ деп кижи эң соңгу бег турган. Ол Бәдээниң үезинде бо Хувискул үнгеш, Моол мынчап, Хувискул төре боп, мынчап доктааган түүкүлүг. Мындыг тос бег өттүрген, мындыг тывалар болур. Бо тос бегтерниң түүкүзү мындыг. Ам дээ Дайынның хөлү деп чыдыр силер, ол Дайынның хөлү дээрде, Дайынның хөлүнүң бажында Өрмегейтиниң хеми деп хем бар. Дайынның хөлүнге кирип чыткан. Ол хөлге кирип чыткан ийи аразында шенек шөл бар, ак шөл. Ак шөлде узун көк көжээ даш бар. Ол көжээ даштың алдында деңми Дайын деп ол Чаагай чапканның хоочуну Дайын катын иевистиң шерли ында турар, түүкүзүнде. Аан ол кижиниң адынан Дайын хөлү кагган. Ол хөлдүң адын аан Дайын деп кагган. Ындыг түүкүлүг турар. Бо бистиң түүкүвүс мынчап тос бег өттүрген түүкүлүг тывалар бис. Оон тос бег өткеш, бо Хувискул үүсээнден бээр дең ам Сүхбаатырың Моолду, Моол болдурган соңгаар ол, оон Шөө-Басын, оон бээр Чөө басындан Седимбал, Седимбалдан бээр бо Көвей даргалар өткүрүп, ам бо Багы-Бендиге салгып олурган уксаавыс хүнү бөгүнге чедир бо. Тыва. Тываның төөгүзүн, Тос-Бегиниң төөгүзүн.